Алматы қаласы Риза мейрамханасы. Кереметті әкеміздің 60 жылдық мерей тойы. Керемет қонақтар, керемет той иелері, екінші дастархан, красавчик тамада, мы начинаем. Ойлағым негізінде екінші дастарханға тамадан нормальный шапалақпен күтіп аласыздар ма деп. Нормальный шапалақпен. Конечно, мен сіздерге айтқаннан кейін уже не считается. Басынан заново. Ханымдар мен мырзалар, дамы и валеты, леди и гага, любуйтесь и восхищайтесь. Перед вами самый мощный, самый дерзкий. Да, она права. Итак, перед вами лорд-командующий Деке Хадж. Сражение Тамадо. Встречаем 3-4.
Алдымызды қамдарымыз бар ортамызда, екінші тасарғамыз ашып беретін асағалар мен қонақтарымызды кеткізіне шақырамыз. Ортамызда Серік ағамыздың өмірдегі ағалары мен апайлары, әріптестері және достарының ата-аналары сонымен бірге әрлері дейді. За ваш выход, за ваше настроение. Қуаныштарыңыз көрініп тұр. Ағаларымыздан, апаларымыздан. Сулифа, чекемірек можна. Назарын сұрдаңыз қалып отырайын. Кекесек өзіңізде, микрофон өзіңізге. Құрметті тойға жиналған қауым, құрметті иелері. Енді мына той иесі Құралбек ініміз және келін айналайын, сіздердің мына мерейлі мерекелеріңізді жасап беріп атқан ұл қыздарыңызға айналайын, мың жасасын, той тойықпасын. Мына келген қауымның барлығына сіздерге де осындай той жұғысты болсын деймін. Рахмет. Қадірменді қонақтар, бүгін біз үлкен отбасылы тойда тұрмыз. Отбасы дегеніміз, отбасының әкесі асқартау, анасы, береке бастауы, отбасының ұйтқысы, балалары, сол отбасының базары, байлығы, өмірінің жалғасы және қуаныштары. Той, қазақтың тойы білмесін. Рахмет. Болдыңыздар ма? Қосыласыздар ма, қалғандарыңыз? Точно, ма? Келіңіздер, веселке сурет, аға деде. Келіңіздер, подарки можешь потом. Келіңіздер, бес әншені, бір әншіміз командировка кетті. Натали деген қандай жапалақ бала?
что же вы уже не выходите, дорогие дамы и господа, здесь и сейчас, только сегодня. Чичи троек. Кто-нибудь заберет? А, еще забрать. Вот это тоже. Наташа. Светлана, забудь, пожалуйста. Ерте! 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 Ешкі жіні 275-теге оған кезде Алматы өңірінде дүбірді де думанды той болыпты. Қонақтарымызды көңіл күй тамаша, бір кезде тамадан сол жағынан ақ көйлектегі видеоға түсіріп тұрған жігіт, мен не істеп тұрмын, дастарханға барып отырайын депті. Дастарханға отырайын депті. Бір кезде ағам мен тәтем ортаға келіпті. Бәрі үстеге шапалақ барыпты. Бір кезде аға мен тәтем бір-біріне костюм киіп тұрған. Ағам костюм киіп біткенше бәрі шапалақ барыпты. Отвечаю туда. Сказкана солай, не надо мешать. Бір кезде аға мен тәтем бір-біріне қарапты. Маған қарамапты, тәтем ғана қарапты. Они не переставали смотреть, тек қана бір-бірінің көздеріне қарап. Сол кезде ағамның көзінен искра фучок, фучок кетіп, екеуі екі қолмен бір-бірінің қолына ұстап, екі қолмен бір-бірінің қолына, екі қолмен. Сейчас.
37 бірге, 37 жыл бірге болды бір тойдағыдай бір кесіп көрейік, е? Қалайсыздар? Онда мына пышақты екеуі Ondreya Sremen Andro Komandreya Sagro Şapala Gürüm Azari Ağa Mertkem, birge Birge, bir kusur kesiniz Birge Kendim, sen cikit yaptın, sana aşırı yeri sanır Bakıt degen, kolun jetpes
maksat koy. Jımdan göre cüsen yere, sonunu özü kaksat koy. Bırak adam. Bak digin, bak digin. Şirin beni, toy toy. Sin bulmayı gibi binin. Karın toysa, kar toyla. Al, bırak adam. Bakıt digin, adalcan beni. Berzet koy. Ütmağa rız gelgen, olda soğan ermek koy. Pükürlerdin kılasına osulay emin joluktum. Bakıt adam balasına oğay gelmez, soğuktum. Bezbeymin ben baladan da, baylıktan da, jardan da, bansap jetmez baradanga, ölestirip alkanda. Ümit üzbey, istey dolar. Tanlap sol bir jahıttı. Ona ıstan izlemegin. Her jürekten tarpaktı. Kürmetli. Köge, sizin baktınız sizin jürekinizde. Sizin baktınız sizin otpasınızda. Mına kalın jürtün jinalıp sizin belirli toyunuzda toylam jatkana. Sizin baktı ekeninizde bar alemge paşmede. Önemi osulay baktı olup jürekiniz. Allah sonu uzağından kılsın, elin nazarından saklasın. Aman esen bolunuz, mereli toyunuz kutlu olsun köpek. Basar neke? Dostum, rahmet. Dost bolup kele jatırmız. Allah'a şükür, biz endi otbasılık dost bolup. Altın kazına deyin top kurganız. Özümüz de altın kazına bolup kişigirin, ballarımıza kimdir yake, kimdir mama bolup, birbirimizde kendimizde üye atkan отбасы болып келе жатырмыз. Алла көп бөлмесін дейміз. Кеша құрметті қонақтар, құрметті тойсыр қауым, Құралбай әке, ана, бүгінгі мерейлі 60 жас мерекелеріңіз құтты болсын. Алла Тағала өмір жастарыңызды ұзақ қылсын. Әкелеріңіз бен шешелеріңіз аман болсын. Той тойға ұласын. Құрметті қонақтар, баршаларыңызға тек жақсылық тілейміз. Керемет әкеміздің мерейтойына арнап жаздырған Алтын Қазына тобының бір әні бар. Сол әнімізді тарту етейік. Рұқсат етсеңіздер, тыңдап ортаға шығып билесеңіздер болады. Yeah, ортаға шығып билесеңіздер болады. Кәдеге бастан. Asıl adı
Balkanlı dostlarım var. Kudakudakaylarım var. Yenilerimi, balkarım var. Yenilerimi, o şekilde şimdi. Merkutlarla, Metekam, Bacanın dostları var. Benim altta klasiklerim var. Alanın Mitepte okuan dostları var, yuvalarım var, kızlarım var. Ağırlıklarına rahmet. Sizler de sol, osu 60 yaşa 70'sin. 60'dan asandan 70'e gelindir, 80'e gelindir. Barıklarım toylarında, osunday, benim kanımda basımız bakalısa postay. Barıklarına rahmet. Bu sizin kuanışınız olmayan değilim ben. Ендеше тек кезек өзіңізде, микрофон өзіңізге. Депутат болам ренжімейді саған жарайды.